Te traigo 5 efectos de sonido que a mí me hubiese gustado tener cuando empecé a editar videos y va a hacer que tus producciones suban de nivel. Gratis. Son muy fáciles de usar, solamente tienes que arrastrar los archivos a tu línea de tiempo y asegurarte de que tengas la ganancia correcta para que suenen bien. Descargarlas es muy fácil, solamente me tienes que comentar aquí abajo Sonido 01 y te voy a enviar directamente un mensaje con el link para que lo descargues. No es lo mismo tener sonidos y no necesitarlos que necesitarlos y no tenerlos. Si te gusta este tipo de contenido, guarda, comenta y comparte y recuerda, sígueme para más. ¿Estás escuchando? No, es porque no has descargado los sonidos, tienes que descargarlos.